Bo por imaginá bo ku ora e notisia a drenta ayera nochi, ora ku nos a keda informá dor di personal di ambulans ku ta traha estrechamente ku e personal di nos departamento di emergensia ku nan a yega na e adrès ei i a mira ku ta ken tabata ta e víktima ku e shòk tabata enormemente grandi. Mi tin ku bisa for awe meinta nos a papia ku e personal, nos a den kombersashon hopi intenso ku e personal, e shòk ta hopi pero hopi grandi. Nos a papia kinan aki di un sektor di hospital ku tur dia ta mira, laga nos yam'é asina, drama. Nos departamento di emergensia ta mira tur tipo di sirkunstansia, nan tin ku atendé ku situashonnan ku hopi bia hende no por imaginá ku nan tin ku atendé kuné. Pero un notisia bin asina ku un propio miembro di bo personal i den e kaso aki di e persona en kuestion, el a kai hopi duru. Mi tin ku bisa ku nos ta papia kinan di un top enfermera. Un top enfermera den tur sentido di palabra. Un enfermera ku ta un profeshonal, e ta un di di den nos departamento un enfermera speshalisá den ramo di departamento di di emergensia. E tin mas o ménos diesdos aña i mei, algu mas ku diesdos aña i mei ta traha den servisio di hospital. Ku ta un hende ku atraves di tempu pa su manera ku e ta trata ku hende i prinsipalmente ora ku nan yega aki na nos departamento di emergensia den e situashon ku nan ta. E manera ku e ta ku e ta atendé ku hende, el a gana simpatia di no solamente e hendenan ku el a yuda, pero tur su e tur su e miembronan di personal. I ta p'esei el a bin komo un shòk inmensamente grandi awe meinta ora nos a tende ku bou di e sirku el a fayesé i e sirkunstansianan bou di kua ku el a fayesé tabata hopi pero hopi penoso. I prinsipalmente pa motibu di e sirkunstansianan mi ta kere bosnan no ta keda Trankil ni normal tòg trahando. Kiko bo sa hasi pa e personal ku ta hopi yegá na señora? Bon, for di mehinta e personal di departamento di emergensia ku tabata na warda ku a haña e notisia, nos ta nos departamento di arbo, nos arbodienst, huntu ku nos trahadónan sosial den hospital i tambe ta den e proseso pa buska pa nan por haña sosten sikológiko tambe, pa duna nan e sosten sikológiko pasobra nan tabata hopi pero hopi kibrá. Nos a keda sumamente kontentu ora ku e otro hefenan di e otro departamentonan di enfermeria den hospital a bini huntu mehinta i nan a disidí di bai wak den nan personal ken nan por haña pa bini bin traha akinan na nos departamento di emergensia di manera ku e personal ku tabata na warda ku tabata hopi kibrá nan por a bai kas i asina nan por kuminsá ku e proseso pa nan por, na mi usa e palabra na hulandes, verwerk henter e situashon aki. Loke ta un kos ku masha masha di apresiá, hunta di direktiva a apresiá esei masha hopi mes i por mira e kombibensia i e solidarismo ku ta reina bou di e personal di enfermeria di henter hospital ku a vang op henter e situashon aki mesora. Mi tin ku bisa ku e situashon ta un situashon agradabel. Pero ku hunta di direktiva ta hasiendo su máksimo esfuerso tòg pa kaminda e por duna e sosten sosial, moral i sikológiko na su personal pa nos hasié pasobra al fin i al kabo nos tin ku kontinuá ku dunamentu di servisio, nos tin ku keda mantené e kalidat di kuido ku nos komo instituto mester mantené komo un hospital, komo e úniko den su sorto na Kòrsou. Forsa na abo i bosan koleganan. Danki, nos ta apresiá masha hopi mes tambe e atenshon ku nos a haña for di tur sektor di komunidat, for di mainta ku e notisia a bira konosí. Nos ta masha masha gradesido i nos lo sigui hasi tur loke ta den nos alkanse pa tòg e personal, nos sostené nos personal den loke den e momentunan sumamente tristu aki.